Zomite paunak le thugil. A. Khatna. A cing masa thuh zawh loh. A tai masa phak zawh loh. Nihna. A hang si le a hang piang. Makai khat a om loh hangin makai ding a thak piang. Thumna. Aisa a pi pheipai, a no zong pheipai. Aisa no in a pi sun. Mihing zong pianna nute kisun. Lina. Aitui dawn luangkham. Thuman gen veve mi nih thu kituhna ah a nuntakna khamin tuisia ne hi. Tuisia nek ciangin hana pu le pate luguhawm la-in tua sungah sahangha le meihol tuidiahin siampipa in mawhpa tungah sahang pehlup ding, meikang tuak ding le thakhatin natna ngah a sih ding le a mawh lopa hong kilatkhiat nadingin phuisam a thukhen zum pan tuisia nek ngeih a om bangin a kiciam mite thu thutawpna suaksak hi. A ngana. Ai kawhan. Aisa a kawsung sawk leng hangsanin hong pet napi a pua ah pusuak khia leh a meidawi bangin mihing zong bangkua sung tengah tapkual hanin mite lakah meidawi. Gukna. Aisa kop bang. Na dang khatpeuh nih ciangin kop khatin kisim a, dawi biakna in aisa a kizat ciangin li ciangin kop khatin kisim. Sagihna. Aisa banga a guh tung nun a sunglam lungsim hoih taleh a pualam gamtat kampau a khauhte. Giatna. Aisa lo ngeka zol. A kua sunga om aisa a kimat nop ciangin a pua ah lo ngekin a kizol bangin mihing zong khemna le zolna om thei. Kuana. Ai mit deh bang. Nam nih a om maw, A le B. Ena. Aisa a mit kideng le tang thei nawn lo. Mihing le gahing dangte zong kivelkhial thei. Gamlum lialua kimlai khawlsak. Bina. Ai mit deh bang. Aisa a mit mekkham leng tang thei nawn lo. Dai pah khipkhep. 10na. Akpi duh gawl lawh kikhup. Akpi huaihamin lawh sunga an lakah a om nop manin lawh kilip in amah a khup bangin huaiham luatna suplawh thei. 11. Akta lal kuan kitu leklek. Akte a ci a man kuan ding ciangin amau teng mah a kituktuk bangin mihingte zong innkuan sung, pawl sung, khua sungah kitotna a tam ciangin kiamsukna, gimngahna, khitui luanna tawh kizom thei. 12na. Aktui suam le sila suam. Akpi tui lai suam le sila suam pen a neite supna le kiamsuak semsem nading kipatna. Aktui keuhsak man loin suam pahpah leng ak nei lo. Sila that leng nasem ding om lo. Supna piang. 13na. Akpa to sel bang. Akpa in singkungah tuangin a kim a paam don loin a ut bangin a khuan bangin mihing zong kihtak zahtak dingte thei loin a pheng paupaute akpa to sel bang kici hi. 14na. Aktui sunga om a vom ding le a kang ding kithei khol lo. Mailama piang ding thu i gen kholh theih om lo hi. 15. Akkhum suakta bang. A kikhumcip ak khat kikhahkhia leh lungdamin diangin khuanga sangak in a zak ciangin a mat theih bangin mihingte zong suahtakna zatkhelh a lauhuaina gennopna hi. 16. Ak gul mu bang. Ak in gul a muh ciangin lau. Mihingte zong a zahtak huai le a nuntakna tunga Thunei theite mai-ah ak gulmu bang hi thei. 17na. Akno tuita bang, akno tuikia kawt likliakin a kisuahtaksak bangin mihingte zong tua bang hun tuak kha thei. Zawngkhal. 18. Akpi khuang in zawl gai hil. A khuang ding ahi lo akpi a khuan ciangin huai nei-in zawl gai thusia hil hi, ci-in kiciamteh hi. 19. Akgual bangin vak heihei. Akgual in a lawmte a zahtak bangin mihing zong a khangual laka maingal lote pawl genna. 20. Ak kiho bang, ak kiho ging lo, mihing zong a gei-ate tel loh a kihuaute genna. 21. Aksia khuang bang. Ak in khuan hun nei a, a hun lopi a khuangte aksia kici hi. Aksia khuang pen aw ngaih lo, lasa siam lo le aw hoih lote aksia khuang bangin kiza thei. 22. Ak ngum den bang. Ak ngum den tuk pah. Mihing zong kivel lum kha thei. 23. Akpi khuan hangin khua vak lo. Akpi khuan hangin khua a vak loh bangin numei thu in thulian vailian kihawm zo ngei lo. 24. Akpi leithai zong nuamtuam. Lokhawhna le huansungte ah akpi lei phiatna hangin noptuamna themkhat a om bangmahin cihmawh huna themkhat kihuh ciauna zong nuamtuam hi, ci-a genna. 25. Aklui khuang tah ci-a akpi khuang lei. Pasalte thupi gen laitaka zite in kuplei pan akpi khuang bangin a kimuhkhak hun om thei. 26na. Ak tangtai bang. Phek sunga tang kipho ak in a kham a nek khit ciangin a phiat gawp bangin mihing zong khatvei peuh an khing khamin gilvah le a gilkial thei nawn lo ding bangin gamta kha thei. 27. Aktui mong le zangkhe khap kikan thei lo. Pasal paktatte le aktui mong zon gentehna, aktui mong zon theih loh bangin pasal paktatte gamtatna zong kikan thei lo. 28. Akpi nawi hawm. Nawi nei lo akpi in leiphiatin a nawi tangin a note an a neksak bangin neih le lam kicing lo napi, u le nau, khua le tui sunga midangte adingin a deihsak mihoihte genna. 29. Ak banga muhtawm ne. Neih kholhsa om loin nisim a zon tawm tawh leiba lo a nuntakna. 30. Ak tang tang tawm bang. Ak in tang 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 khat simin a top bangin khat le khat kampau a malmala kitawma a hoih a topna a om mah bangin sia lama a topna zong om thei. 31. Ak geh si ding bang. Ak lui cilget khial leng zawngkhalin sihlawh thei a, mihing zawngkhalte zong ak geh si ding bang ci-in kigenteh. 32na. Ak gia kawi bang. Ak gia kawi etlawm mawh lo napi, sing le thu ak gia kawite pen kizang thei lo. 33na. Ak in a cil ne bek. Ak lui a kigeh ciangin a cil kinesak hi. Mi khat in ama tanau naihuai sungah angsung thei-in a huaiham ciangin kilawm lo mahmah cih gennopna. 34. Ak gia sawnkai toh. Zomite tunnun kidemna ngeina sungah galman sakapte in a thah a mat simna in gal a mat zah sawnkai bawl, ngaltang a mat zah sawntan bawl, sakhi a mat zah ak gia bawlin a lutung uh ah suang. 35. Akno si zong paulap bang. Sihna, beina, supna, zatna khatpeuh a om ciangin a hang zong tawm leng akno si nangawn paulap bang na ci hi. 36. Ak ihmu bang. Ak ihmu pen ihmu cip loin mengme bek ahih manin Khua phawk gige ahih bangin mihing zong ak ihmu bang om thei cihna. 37. Ak gilgap bang. Ak pen a gilah giak lo, mundanga giakte gilgap kici hi. Innkuan vaihawmna lopi tawh hawhna panna peuh ah a giak, innkuan thudon lote ak gilgap tawh kibang cihna. 38. Aktui banga dawm. Aktui a bu ah zinling le dahin keuh nawn lo thei. Mihing zong akdah bangin piang thei ahih manin kidawm ding cihna. 39. Aknel phunphun bang. Aknel banga phunphun, kimanna omkhol lopi-a kampaupaute aknel phun bang kici. 40. Akpi tapha bang. Akpi in suan le kha khau in koi tengah om cih a theih loh bangin mihing suan le kha khaute tawh kigenteh. 41. Ak tuam mat bang. Pute inn pan ak tuam kimanin tua ak a tui ciangin pute kikholh kik a, pute in a tute thupha pia-in thupha lakna lim lahkhiatna. 42. Akpi lungsim zong ban lo. Akpi in leiphiatin a muh ante amah in ne loin a tate nesak masa a, a note a hihsak om leh a thaneih zah tawh honin zanin a khalumah uap hi. Mihingte in a tate a vakna a khoina lamah akpi lungsim a ban lo kiom thei cihna. 43. Ak op ek zah. Ak op in a tui a lum nadingin a ek nangawn thakhia loin a thak vanglak ciangin ak ek dinga kilawm sangin a tamzaw a thakkhiat bangin mihing zong thu le vai khat peuhpeuh ah a kilawm zah sang a tamzaw thute uang genna in kizang. 44. Ak op tuakkhia sangak in man. Ak op tuakkhia sangak tuak. Ak op tuakkhia a tuahsiat bangin mihing zong khatvei peuh a pawpial ciangin tuahsia thei cihna. 45. Ak tang hon bang. Phek sunga an kipho ak in a muh ciangin hamphatna kituhteh in hon a kul bangin mihing zong hamphatna khatpeuh kituhteh a om ciangin nasemte kicinlahna gentehna. 46. Ak tangtu bang. Ak tang tawm bangin cihna hi a, ak in tang a tuk bangin nawhtuk mahmah, nawhsep cihna. 47. A khau en lo, aitang en. Thangkhau en masa lo a, antah bek a en vasate a awk mah bangin a thu en masa lo a, hamphatna ding bek a ente awk thei cihna. 48. A lam om a, a ne om. Mi khat lamsa midangte in nekpih. Pasal khat in a khang sunga a lamsa a theihkholh lohin a mo le a tate in zek thei. 49. An nek hak hing thei. Thusia bilh siazaw sem thei. 50. An no in sikgin ngai. An no in a bul toin a phung vut leng lungkim a khang. 51. An phultan lah meituh mit, meisumit a cihna. Meikuang lua in an phul a, mei a tuh mit bangin mihingte zong ama gamtatna khengvalin amah siasak thei ci-in kihilhhilh napi a mang lote sihna dong piang thei cihna. 52. An no in khedang hua. An no le tangpo tung lakah kipheng vak lo. 53. An din sagih le tuga a om. An tampi ne un, huanminsa dintan sagih om a, a bei leh zong i khawh lai nading tuga om hi a cih ciangin an kham pikpek a nek ding deihna uang genna. 54. An gau tang. Lengna khat in an nek khit phetin inntekte nusia pah lo. 55. An ngaklah pha, thungaklah pha lo. An nek baih manin khialhna om lo napi, Thungaklahna hangin khialhna om thei. 56. Anpa la a pakai, nek ding an bat laklak, a loh lah ciangin tokai kul. 57. An khing suanso sadiak, thusia satsuah sadiak. 58. An nekhawm tuidawn khawm. Zomite in kuang khat sungah an nekhawm, zubel khat pengphutin dawnkhopna pen lungsim kigawmna, pumkhatna kipatna ngeina in nei cihna, Khuado pawi, Sialsawm pawi le innkuan vai tuamtuamte ah nuntak lai-a an kuang umkhop, tuidawn khop pen thupi a sak penna kammal hi. 59. An min ngaklah bang. Gilkial mana an ngaklahna le mailam nuntak nading nasep nop thute genkakna. 60. A pheitung a sasem. Ama pheitungah sasem le amah a ki-atkhak mah bangin eimah le eimah u le nau sunga huaihamna le thuman lohnate genna. 61. A si masa puantuam tang. Tanglai in Zo ngeina sungah puan kinei lo ahih manin misi ading tanu haitawite in sihtuamna puan piak ngeina nei hi. Misi innkuanpihte in zong misi puan ding vaihawmsak hamtang ahih manin a nungta laite sangin misite a hamphat zawkna a gen ciangin a zat kammal hi. 62. A si mong sisi, mincim mong cimcim. A kamsiate kamsiatna kizomzom thei. 63. A te khempeuh kham hi lo, a hoih khempeuh manpha kim lo. 64. A tai gualzo om ngei lo. Khua le tui le hausa tawh kilim lo a taite a tunna munah zong gualzo lo. 65. A tumten kumkhua tum, a kikemte kum thum kikem zo lo. Tanglai phu kilak hun lai-in phu la nuampa in kumkhua dong sawm tintena a laknop mite kum thum dong nangawn kikem zo lo hi cihna. A sawmten kumkhua sawm, a kikemte kum thum kikem zo lo zong kici hi. A tawh a kipan teng zo ta inah mailamah B tawh kipan teng zom kik ni. Na ngaihsutna hong comment in. Nong ngaihsak lungdam.